Bună ziua, am onoarea să vă prezint un artist internațional care este Charles González. Que j'ai eu le plaisir donc d'inviter dans différents postes à l'étranger. Pe care am avut bucuria să-l invit în diferitele posturi în care am fost în străinătate. Et Charles González était venu en décembre dernier pour présenter un spectacle sur Charles Baudelaire. Mais ce soir, je tiens à dédier ce récital au peuple ukrainien, si martyrisé par la folie d'un régime russe qui n'hésite pas à lancer des bombes meurtrières sur la population civile ukrainienne et innocente. Je souhaite, vraiment, je souhaite de tout mon cœur que cesse cette guerre et que l'Ukraine conserve sa souveraineté légitime. Nous allons commencer par Adi Christi. L'amour, baume sur la plaie, brûle les silences de la paume. Il ressuscite les morts de leur tombe et il les rassemble dans l'âme où les pluies n'ont pas de gouttes. L'eau coule directement comme un fleuve vertical par-dessus lequel aucun pont n'a ni amont ni aval. C'est une ligne tracée entre mes larmes et tes larmes, sans lesquelles les yeux s'effondreraient. Même si c'était juste comme une seule lune brille dans le ciel, et à mes pieds, il y a un lac où elle m'apparaît sans cesse. Bonne nuit. Bonne nuit. Au bord de l'eau, au bord de l'œil. Soyons ensemble attachés, main dans la main, menottés, mais par des menottes, paume à paume, attrapés par les voisins, entrelacés en brindilles. Oh, que la caresse pousse en nous comme l'herbe pousse, vautrée sous la pluie. Respire pour moi et laisse-moi t'écrire des poèmes sur les ailes des abeilles. Viens te dégrafer la joie, le plaisir et que tes seins tressautent à nouveau. Soyons seuls, à deux, isolés de tout ce que le monde pensera, avec le virus condamné aux galères, conduisant la faim à travers nous, ailleurs. Mon amour, laisse-moi te dire qu'un chemin nous perd toujours en toi, en rouleau de fumée, avec des traces éparpillées dans les cendres. Laisse-moi te dire, je t'aime, au lieu de dire adieu. Au feu, en attendant le printemps. Oh, une pensée me fatigue plus que tout autre tourment planétaire. Je croise des centaines de personnes pressées ou lentes dans leur écoulement dans la rue. Je passe et je ne remarque pas leurs soucis. Comme si je passais devant tant de bâtiments mouvants. Chacun d'eux est un univers de regrets et d'autant d'espoir, d'actes, d'ambition, de souffrance, d'amour trompé, de trahison, de vertu, de cris et de silence. Chacun porte en lui un murmure d'eau vive, un mystère converti du baiser qui porte la mort. Dans le baiser qui va au-delà, là où nous existons tous pour chacun, là où chacun contient l'autre et
l'autre, un autre, un autre, un autre. À côté de moi coule le monde dont je fais partie, m'épuisant jusqu'à la perte du souffle. Alors, je dois traverser la rue et avec elle cette pensée dangereusement humaine dans laquelle je me débats comme le poisson sur la paille, ou comme ton corps se débat encore dans mes yeux tout à fait rêveurs. L'être avec des vagues sur le rivage. Je t'ai laissé une lettre, directement sur le sable humide. Oh, derrière la vague, chassée du rivage, toute trace était perdue en large après la prochaine vague. La lettre dans laquelle je t'ai avoué sur la vie et la mort, à propos des empreintes, des plantes, des pieds errantes, à propos d'un cœur brisé et un horizon debout, errait dans l'eau en attendant la main qui sauve. Alors je t'ai écrit une lettre perdue, ou peut-être disparue dans ton œil, ou probablement j'étais moi-même, ces mots enfoncés profondément dans le sable, comme une plaie dans laquelle la douleur nous rappelle ses vers. Toi, souffrance, si douloureuse et douce, jusqu'à la lie, j'ai bu la volupté de l'impitoyable mort. Je t'ai laissé une lettre, directement sur le sable humide, derrière la vague chassée du rivage. Toute trace était perdue en large après la prochaine vague. Le regard des yeux fermés. Le silence de la nuit froide sort de sa tanière. Quand les effrois s'étiraient sous le clair de lune, je regarde sans voir au loin, laissant mes yeux blessés de l'eau. L'océan est silencieux, sans vagues. Ou si elles existent, elles ont des ailes, elles sont sous l'eau. Comme les métros sont des trains souterrains, ou comme tu peux être un serpent en moi. Ainsi la nuit pénètre à travers les joints et les pores et décapite la lumière de tous les coins cachés du ciel et de la chambre au lit remué par la brûlure des veines, les yeux défroncés. Oh, je regarde l'océan mort et le mort me regarde. Comme le bourreau regarderait vers le large la victime cachée. À travers moi, tu tombes brutalement comme un déluge de la nuit, en remplissant mon souffle de vagues piégées. Ah, un détail concernant le sable. Oui. J'ai déboutonné ta peau sur tes épaules. Et comme ça, j'ai vu la montagne sous forme de soleil que tu portais sur ton dos, niché dans le plaisir de s'allonger sur le sable. Oh, sur le même sable utilisé pour l'écoulement du temps, à travers le sablier sans que ton corps ne ressente quoi que ce soit. Seul l'âge nous accueillait chaque année plus impitoyable. Oh, les amants de la mort. Si nous ne sommes pas nés, nous ne mourrions pas.
Si nous ne mourions plus, ne serions-nous plus nés? La joie nous ressuscite, la souffrance nous tue, ou c'est peut-être le contraire. Nous vivrons et nous vivrons encore et nous verrons encore, ou qui sait. De toute façon, nous mourrons. Réconciliés ou révoltés, la mort n'oubliera aucun d'entre nous en vie, tôt ou tard. Elle fera de nous des amants, la mort. Peinture sans toile, œil sur œil, main sur main, cil sur cil, nuit posée sur la journée, mots mis sur le silence, cœur sur la douleur. Bande noire, bande blanche, plante du pied placée au-dessus de l'eau. Je saute de sous mes chemises de nuit, chuchotement, chuchotement, chuchotement. Corps en marche, regardés par derrière. Et devant un modèle, le vide d'un instant. Assez pour faire ressortir de la lumière les voluptés du gaspillage, sans toile, une peinture d'art fermée et résolue à ne laisser ni entrer ni sortir le mystère écrit. Le mystère écrit. Oh, donne-moi ta main. Tendez-moi la main, s'il vous plaît. Tendez la main. Je te tends la main, comme seul le rayon du soleil à l'aurore s'étend de l'horizon vers nos pieds, comme si nous tenions la mer avec la plante du pied, comme la robe de mariée avec la traîne piétinée. Après quoi tu apparais nu, te dirigeant vers moi, désinvolte, et le prêtre s'évanouit. Et l'assistance s'avère quand gloutonne, quant aux têtes inclinées pour cacher sa honte. Donne-moi ta main, donne-moi ta main. Comme tu me donnerais ton cœur pour jouer avec, pour le mettre dans un aquarium, pour le nourrir, pour prendre soin de lui, pour le protéger des intempéries. Oh, donne-moi la main, allez. Donne-moi la main. Comme tu me demanderais le numéro de compte bancaire. Enrichis-moi du jour au lendemain et rends-moi heureux, oui, ma douce folie, femme qui a fait ton quartier général de ma poésie. Mais donnez-moi la main et faisons dérailler le cercle. Roulons l'un dans l'autre en nous enchaînant. Poèmes interdits. Je pense à Charles Baudelaire. L'auteur a imposé une restriction sévère à ce poème. On peut le lire, mais pas du tout le prononcer. Pourquoi m'as-tu encerclé? Comme seules les armées étrangères sont-elles cernées? Pourquoi as-tu planifié ton attaque, courir plus loin que je puisse t'enchaîner et bien plus près que l'oubli puisse te dévorer? Qui es-tu qui t'es laissé glisser en moi, comme seule la flèche peut-elle pénétrer dans le cœur? Qui es-tu percé en moi, plus que je sois, plus que tu sois? Corps pour lequel la nature a payé toutes ses charges. Mais qui es-tu sans laquelle je ne serai plus le même duquel tu as commencé ta course? Qui es-tu? Mais qui suis-je? Qui sera à notre place? Car la place ne peut pas rester vide sans nous, autant que le spectacle se joue à guichet fermé. Tant que tout était folie, désobéissance, cruauté et juste un mot qui n'est pas prononcé non plus. Merci.
de Cassian Maria Spiridon. Pour toi, Jean. Avec de la musique. La souffrance de la matière. Je secoue la neige et la cendre de mes épaules. Je me tranche les veines pour voir la couleur s'écouler, pour voir l'homme dépouillé de sens, projeté dans les ravins de la mort, glissant, dépouillé d'amour, en un temps où l'esprit s'éloigne sans cesse, roi détrôné. Je muse les genoux sur les pierres sanglantes. Oh, le cœur est vide, ancré au plus profond des racines de la vie, du sang de la mer. Le corps noir de la nuit pèse de tout son poids. Le silence dévore la chair muette, fusion passionnelle du feu et de l'eau, solitaire et lumineux, respectueux des 10 commandements, je me satisfais du désert. Initiation. À quoi? That is a question. Seules des larmes, des douleurs anciennes, pour signer le passage de ces êtres blancs, si fraîches, leurs mains sur le front ne se posent plus. Être un Golgotha, sans cesse foulé par des pieds fatigués, égarés et couverts de poussière, et bien trop ardus pour une âme solitaire. La pâleur du front brûlant, comme le souvenir de mon enfance augurant une adolescence confuse, sous le signe de l'indifférence. Oui. Je parle. De la permanence du corps, vocable, divin dans les poumons du jour, de tout ce qui advient, je descends vers la mer obscure et vers les septentrions, je descends à l'agonie. Après le déluge. Nul ne sait s'il se réveillera le matin, nul ne sait si ce qu'il mangera à midi. Nul ne sait quand sa bien-aimée le quittera. Nul ne sait quand s'arrêteront les horloges. Nul ne sait si l'arche fut assez grande, ni quand viendra la colombe en général. Nul ne sait rien. Ou du moins, rien de certain. Pas même sur l'équité des sentences là-haut dans le ciel. Écoutez. Entrez en Apocalypse. Partout en tous ces lieux régnait la nuit. Dans les cieux régnait la nuit sans relâche, régnait la nuit, une nuit pâteuse. T'emplissait la bouche, les oreilles, te cognait les yeux, tu ne savais plus vers où te tourner, nuit d'acier. Pesant sur les cœurs et les esprits. Parfois, on se rencontre, on serre la main à l'un, à l'autre, mais la guillotine du froid coupe court à ce commencement, la nuit.